Preparación de la madera. Antes de usar la máquina, la madera debe estar preparada y dimensionada según los requisitos del proyecto. Ajuste de la máquina. Se ajustan las cuchillas de la máquina para lograr la profundidad y el tipo de corte deseado. Alimentación de la madera. La pieza de madera se alimenta a través de la máquina, donde las cuchillas rotativas cortan y nivelan la superficie. Verificación de resultados. Después del proceso, se verifica la calidad del acabado y, si es necesario, se realizan ajustes adicionales.